Kua eke ki te 25 tau mai te wā i whakamanahia ai te reo Māori hei reo tūturu ki Aotearoa nei. Engari tē eke kē ai ki te akitu e tika ana. Nei rā te whakahau i maiangi mai i nā mātanga reo i te whakarewatanga o Te Wiki o te Reo Māori i Kirikiriroa i te rā nei. I arohatia ēnei tamariki ki te reo Māori, engari tokoiti noiho rātou. Ā, kei te noho tonu tātou i te pōhēhē ka ora te reo mō ake nei, engari ki te kore tātou e mataara, ā, ka raruraru pea. I whakamanatia te Ture Reo Māori i te tau 87, engari kei te tāmia tonutia. He nui nā kaupapa whakahaumanu, whakaora, whakamana i te reo, engari ahakoa wērā mahi, kei te tāharahara tonu te reo Māori i roto i nā tataurana. He hokinga mahara o ētehi i pakanga mō te reo Māori engari kāore anō te pakanga kia oti noa. Mai i te kotahi rā ki te kotahi wiki, ka taea e tātou te kawe i tō tātou reo ki tōna taumata kia whai mō te marama? Pātai nui tērā. Mō ngā mātanga reo, he māmā noa iho te rongoā. Ki au nei, he mahi te mahi, me mahi. Mā te kōrero i te reo, ka, ka whai whakaaro anō wētahi ki te whakahoki kōrero i te reo. I arohatia te reo, ka aroha tonutia rānei, Pōtaka Maipi, Te Karere. Ko Koro Wētere rāua ko Tīmoti Tīmoti Karetū ētahi o nā kaiwhakairo i te Ture Reo Māori e 25 tau ki muri. I mau ake a Tīmoti Karetū i a mātou ina tata nei me ōna whakaaro e pā ana ki te ora o te reo i ēnei rā. Ko taua kōrero anō rā, i waenganui i te hunga e tino kaha ana te whai, kei te pai rawa atu te noho mai. Engari, me paku mihi pea te ao Pākehā kua tīmata nei te tahuri mai, ahakoa paku nei te tahuri mai, he pai ake tērā i te kore rawa atu. Nō reira, ko tōna pai nei pea te whakautu ki tēnā pātai. Ko pai ake te noho mai o te reo i Aotearoa? Karekau. Kaua ki au nei. Kia tahuri rā anō mai te katoa o te ao Māori, kia kaha te tahuri mai a te ao Pākehā ki te tautoko, hei reira au ka kī, āe, kua pai te noho mai o te reo Māori. He nui nā arotakena kua whakahaeretia e te kāwanatanga, engari te āhua nei kāre he mahi a te kāwanatanga mō te oranga tonutanga o te reo. He aha nei ō whakaaro? Āe, tika ana tēnā kōrero, kei te tautoko au i tēnā whakaaro. Engari, i te tīmatanga, ko, ko te iwi māna tēnei reo e whakaora, e tiaki, e pupuri, ko te ao Māori tonu. Kāre i tua atu i a rātou. Hei aha mā tātou te kāwanatanga a wai ake, a wai ake, a wai ake. Mēnā kei te whakapono tātou, he hua tō tēnei reo, ā kāti, tahuri tātou katoa ki te whakaora, ki te pupuri. E 25 tau kua hipa mai te whakamanatanga o Te Ture Reo Māori. He aha nā hua o taua ture i roto i nā tau? Ehara pea i te hua e puta mai ana i te ture, engari ko te mea nui kei te kite au, kua rongo au i roto i ēnei 25 tau, kei te kaha ake te kōrerotia o te reo Māori i waenganui i te rangatahi, kua noho nei hei mātua, ā, e whakaako nei i ā rātou tamariki. Nā reira, ko te hua nui pea kua puta, ko te tahuri mai a te rangatahi, ā, ko rātou e whāngai nei te reo ki ā rātou tamariki. He tohu pai tērā, ka ora te reo i roto i ngā tau, i waenganui i te tokoiti. He aha nei ōu mahara ki te wā i whakatūria ai Te Taura Whiri? Ka hoki ngā mahara ki a mātou te poari tuatahi me taku tangi ki te nuinga o mātou tērā poari kua kore i konei i tēnei rā. Ko Te Heikōkō tēnā, ko Anita tēnā, ko Matutaera tēnā. Tae atu ki taku kaimahi matua i taua wā rā a Mātene Ruāwai katoa rātou kua ngaro, ka noho nei ko māua ko Ray Harlow hei mōrehu mō te poari tuatahi. Ko taku maumaharatanga ko te nui o ngā mahi i oti a mātou i roto i te toru tau tuatahi i tū ai Te Taura Whiri. He aha rā ia te wero nui ki a tātou mō te oranga tonutanga o te reo? Ko te whakautu ki tēnā ui a au, tahuri te ao Māori, kāti te nohonoho i konā tangiweto ai ki ngā mahi i mahia, engari tīkina mai te kakau o te, o te hoe o te waka o te reo Māori, hoea te waka, hoea te waka ki ū ki uta.